oh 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 no ti vedo male così eh no non fare cagate sei messo malissimo tirala su no non scendere non scendere o se scendi la fermiamo di lì ma che cazzo sei venuto a fare qua porca trota no sei fuori un canto perché questo cade giù piano eh aspetta aspetta che arriva lui via Michele eh stai lì oh fermati no lui non mi interessa perché tanto lui non gli fa niente aspetta che ti viene addosso questo vai via via vai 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 oh sì quella che fa lo Stefano la zona sì oh mi avete fatto fare una fatica dalla madonna oggi puoi mettere la trazione così con bravo e esci e rompi un'altra volta al livello del freno grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie.